आयज़ा इज्जत वाली, मुकाम वाली. आयज़ा honorable, respectful. आयरन पाबंद शरा, दीनदार. Iron person acknowledged as holy or virtuous. Anifa खुश, शादमान. Nifa happy, cheerful. Munshar बुलंद, आली रुतबा. Munshar superior, high. जराना अजीज, प्यारी. मन भावन, जुराना pretty, beloved. मईसा मुकर्रम, काबिल ताज़ीम. मईसा graceful, respectable. लूनारा फूल, गुलाब का फूल. अनार lunara, it means flower, rose, pomegranate. Anisa हमदर्द, मुहिब. Nisa affectionate. वाफिका कामयाब, बामुराद. वाफिका successful. यशफीन शिफा, सेहत, तंदुरुस्ती. यशफीन healthy. सबीला वाज़ेह रास्ता. सबीला clear path. तारबा दोस्त, हमदम साथी. थारबा workmate, friend. वशमा मुहिब, शाइस्ता, मुतमद्दन. वशमा civilized, polite. चमेली एक फूल का नाम. Scene चमेली name of a flower, pretty. ज़हरा रोशन, चमकदार. ज़हरा optimistic, bright. चिकोरी एक परिंदे का नाम. चिकोरी the name of a bird. कुरैशा मजबूत. कुरैशा strong. फानीला काबिल, like, मौजू. फानीला capable, worthy. शाहज़ीन सूरज की किरण, रोशनी की किरण. शाहज़ीन ray of sunlight, ray of light. ज़ल्मा नरमो नाजुक. ज़ुल्मा soft. ज़बीरा आलिमा, फाजिला. ज़बीरा scholar. आबरू इज्जत, अजमत, तौकीर. आबरू honor, respect. बारिसा पुरअमन, कम गो. बारिसा peaceful, calm, quiet. तैयबा पाक, मुकद्दस. तैयबा pure. नबीरा फरासतमंद, ज़हीन. बीरा intelligent, genius. फातिमा दोज़ख की आग से बचाने वाली. फातिमा safe from hell's fire. मार्गो मोती, गोहर. मार्गो pearl. इरम जन्नत, बहिश्त. इरम paradise, heaven. खंशा मुबारक, बासआदत. खंशा sacred, blessed. सफ़ा खुशी. सफ़ा pleasure. वफ़ा साथ निभाने वाली. वफ़ा की हामिल. वफ़ा faithful. इलिज़ा मुनफरिद, कीमती, बेश कीमत. इलिज़ा unique, precious, priceless. फारीज़ा रहनुमा, पेशवा, रहबर. फारीज़ा leader. राबीक़ा कीमती पत्थर. राबीका precious stone. मैसरा तज्ज़िया निगार, मुबस्सिर. मैसरा analyst. दीबाज रेशम. दीबाज eaglet. अनाया तोहफा, हदिया. नाया gift. अशबाह तस्वीर, अक्स. अशबाह resemblance. मर्जिया ख्वाहिश, ख्वाहिशमंद. मर्जिया desire, desirable, wished for. जुबैला मशहूर कुन, काबिल ताज़ीम, मेहनती. जुबैला charming, respected, hardworking. शमीता सुबह. शमीता morning. सहीरा हसीन, खूबसूरत. सहीरा beautiful, pretty. फालिहा कामयाबो कामरान. फालिहा successful. तमन्ना आरज़ू, ख्वाहिश. तमन्ना wish, desire. अलमाश नर्म तबीयत, नर्म मिजाज. अलमाश gentle nature. अलीका मोहब्बत, उल्फत. लीका love, affection.
وطیبہ دل قلب طیبہ heart ماصفہ خوش اتوار نیک ماصفہ having good manners PS سبرینا شہزادی رانی راجکماری سبرینا princess queen شجیہ دلیر بہادر شجیہ brave strong حالیہ علم دانش حالیہ knowledge صنم پتھر سندیدہ عزیز ترین صنم stone beloved الہام اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بات الہام God's talk فیسا بہترین فاست مند عمدہ فیسا valuable precious best نورین سمندر کی شہزادی چمکیلی روشنی نورین sea's princess sparkly bride لیانا روشنی کی آنکھ چمکدار لیانا brightness eyes shining ودیقہ سبزہ زار ہریالی دیکا greenery ایجاب قبول کرنا ایجاب to do accept دوریا تیز طبع چمکدار دوریا sparkly incisiveness امتثال فرما بردار امتثال obedient منیسا وفادار ساتھ دینے والی نیسا affable friendly صوبیہ خوش لباس خاتون صوبیہ well dressed woman فبیہا خوش قسمت مبارک بیہا fortunate blessed عمیدر نازک اندام معصوم میدر innocent آئلین روشنی چاند کا حالہ آئلین hollow of the moon light عمیرہ مکمل کامل میرا complete نشوہ مغرور ہونا نہایت خوش نشوہ be proud pleasant کلیلہ پیاری عزیز ترین عالی مقام تاجدار خلیلہ pretty loved higher elevate فیزار سی فیزار patience کارما مہربان کارما kind تصبیر صبر کرنے والی صبر تصبیر tolerance patience حماتا فائدہ مند ایک درخت کا نام ماتا beneficial the name of a tree غینان طاقتور غینان strong ہمائنہ مددگار ہمائنہ helpful کومل نرم و نازک soft کومل گوشاد اونچا درخت سرو کامد گوشاد tall tree tall stature رودا جنت بہشت فردوس رودا heaven paradise سائقہ کڑکنے والی آسمانی بجلی سائقہ crackle light of sky شاہناز عزیز ترین خوبصورت لڑکی شاہناز loved beautiful girl پاغر ستون power pillar غربیلا ادا غربیلا style لائبہ جنت کی سب سے خوبصورت لڑکی لائبہ gorgeous girl of heaven آزوسا کنول نرگس کا پھول آزوسا daffodil narcissus flower طاہرہ پرہیزگار نیک خالص طاہرہ religious pure pious شوانہ فضل رحمت کرم شوانہ grace blessing کاجیرہ ایک پھول کا نام خوبصورت کاجیرہ name of a flower beautiful شیتا پھرتیلی تیز ہوشیار شیتا fast clever واسیہ رہنما پیشوا وسیع واسیہ leader vast spacious بافندہ کپڑا بافندہ cloth فاتینہ دلربا دل کو بھانے والی من بھاون فاتینہ charming heartwarming شمامہ مدھم خوشبو شمامہ
light fragrance. کائنات دنیا جہان کائنات world. جوانا اللہ تعالیٰ کا تحفہ جوانا gift of God. تنذیر مثال تنذیر example. یامشین روشنی پھیلانے والی نور پھیلانے والی یامشین diffuser. سلی شہزادی راجکماری رانی سلی princess queen. پریہان پری حسین دلکش پریہان fairy beautiful attractive. فعلیہا خوش قسمت خوش نصیب فلیحا fortunate lucky. گرزین آسمان گرزین cloud.